Nyob zoo kuv tsoom Hmoob sawv daws yom. Hnub no peb tuaj ua neeb puag tom lawv lub zos Naj Toom, puag tom Cov Vam Naj peb tuaj. 8 tshoob moos nkaus na. Deb kawg nkaus li, lawv lub zos no nws koom zoo kawg os. Puag pem no, lub caj qaum roob no los no rau puag tim no, los li no rau puag tim no, lawv lub zos no koom zoo li os. Puav leej ob phab puav leej roob tag nrho yom. Lawv lub zos Naj Toom no mas koom zoo kawg, qhov phab no roob tag nrho los rau ces sab puag tim no nws tsis pom yom. Kuv lawm pem toj zog. Saib lawv lub zos Naj Toom no, zej zog nyob hauv no xwb. Roob koom tag nrho lawv lub zos Naj Toom no mas zoo kawg thiab os. Roob koom ncig tag nrho lawv lub zos no na yom, tsis muaj ib qho tawm li na. Lawv lub zos no loj kawg, tiam sis mas nyob hauv ob phab mas roob xwb os, roob xwb. Koom tag nrho li lub yias thawb tsheb na yom, nws zoo nkaus li lub yias ntag lawv lub zos no. Zoo nkaus lub yias los nyob kiag hauv qab yiag. Phab no los rau pem no yeej roob tag nrho ces txoj kev peb tuaj puag tom Naj tuaj yog txoj no. Kev kuj kev ntsuab zoo no ti nplees ti nkaus hauv lawv zos, phua plhawv hauv lawv zos ntab plawv puag tim ub yom. Lawv lub zos Naj Toom no kuj hais txog yog nyob deb deb kev xwb, nyob deb deb nroog. Es kuv tus ntxhais los yuav txiv rau lub zos Naj Toom no, hnub no tuaj ua neeb os. Hnub no peb cov niam txiv tub tuaj ua neeb deb kawg nkaus. Tag kis no peb tuaj sawv ntxov tom tsev 8 moos, peb tuaj txog tom no npaim 3 moos. Deb kawg nkaus li. Lawv lub zos Naj Toom no koom zoo kawg. Lawv Hmoob kuj coob kawg tiam sis mas lawv yog cog ub cog no muaj muaj ntoo puv tag es nws lub zeeg tiaj lawm ces thaim tsis pom vaj tse yom. Lub zeeg tiaj ces thaim tsis pom vaj tse, tsuas yog pom tej roob ib puag ncig puag tim tej xwb. Lawv lub zos no mas zoo nkaus li yog thaum ub mas yog no zoo nkaus tej Suav mas lawv txawj txawj saib mas lawv nyob kuj mooj kawg thiab os. Lawv lub zos no koom zoo kawg. Lawv lub zos no neeg coob coob li tiam sis mas lawv cov cog xyoob cog ntoo tiaj tiaj ces tsis pom yom. Qhov koom zoo mas koom zoo kawg tiam sis nws tiaj tiaj ces tsis pom zej zog na yom, ces pom hav ntoo xwb. Txog hauv no ces ua ib lub zeeg tiaj dav dim thiab os. Ces lawv cov Hmoob nyob lub zeeg tiaj. Kuv tsuas muab tsom li no rau peb saib tias lawv lub zos Naj Toom zoo li cas na yom, zoo li no na. Kev tsheb kuj phua plhawv nruab nrab thiab. Ob sab qhov twg roob koom tag nrho li mas yom, tsis muaj ib qho tias yuav tawm li no. Lawv lub zos no